بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса 18-гӀа терахьаш дӀадевли вай, 17 марха дӀадели вай. الحمد لله، الحمد لله. Даже мачахь дӀадуьйцу. Тховса цхьа дин долуш долу хаттар хьокъехь хир ду вай къамел. Хийлаза да дика а волуш, кӀант харцахьа я гӀо волуш хуьлу. Я нийса бӀостанехьа хуьлу, кӀант дика а волуш, да харцахьа волуш хуьлу. И хӀун ши хӀума, вовшийн дихкина дац уьш шиъ. Да дика вара аьлла, цуьнан доьзал берриг дика хила безаш. И наоборот, кӀант галваьлла хилча, да галваьлла хила везаш, или кӀант нисвелахь, да нисвелла хила везаш. Дегнаш АллахӀан карахь ду. Вовшийн дихкина дац и хӀумаш. Оцун масалш пайхамарна тӀера хьадо, Адам пайхамарна тӀера дуьйна хьа по сегодняшний день долуш. Адамо олу хьо хьайн да верг бен хир варий хьо, масалан. И алар муха ду бусалба динехь? Иза забар яц шуна, кӀезиг хӀума дац шуна. Ала йиш яц, адаманна деге хьаьжна, я цуьнан ден деге хьаьжна, мах хадо йиш яц шуна бусалба динехь. Иза кӀезиг хӀума дац шуна. Адам, Ӏалайхиссалам, пайхамар вошшехь, пайхамарш уггар АллахӀана дукха безаш нах бу уьш, АллахӀана Ӏибадат дарехь, Цунах кхерарехь, шайн лакхара кхин меттиг йоцуш, оццул чӀогӀа Делаца юкъаметтиг йолуш хилла бу пайхамарш. Оцу пайхамарша нах дине кхайкхарехь, царна Дала елла йолуш йолу говзалла и кӀезиг хӀума хилла дац, тера мел говзалла ца хилла царгахь. ХӀетте бусалба дин тӀе а ца оьцуш, кеста болуш белла меттиг ю оцу пайхамаршийн бераш, зударий, бераш. АллахӀана Ӏеса хуьлуш белла меттиг шу, Адам пайхамарийн ши кӀант хьалацийша, Къабил, ХӀабил. Ши ваша ву-кх и шиъ, цхьамма важа вийна. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, 950 лет нах дине кхойкхуш. Дине кхойкхуш яьккхина хан ю шуна иза. Чисто нах дине кхойкхуш яьккхина 950 лет хан яьккхина шуна цо. Цуьнан ши кӀант керста волуш велла, бусалба дин дийцина волчу. Нухь пайхамара настолько чӀогӀа даӀват дан нах дине кхойкхуш хууш хилла цунна, за эти 950 лет дийнахь даӀват деш, юха араволий буьйсанна даӀват деш, нах гулбеллачу воьдуш, ша-шен цхьацца тӀе воьдуш, настолько за эти 950 лет и даӀват бохуш долу хӀума практикина хилла цо, тера мел говзалла ца хилла цуьнан, нах дине кхайкхарехь. Мало еш Ӏаш ца хилла иза, нах дине кхойкхуш. Оццул цо дине кхойкхуш шен чуьра кӀант кхин дин тӀе ца лоцуш, велла-кх цунна керста волуш. ТӀаккха хьо хьайн да верг бен хир варий хьо ала йиш яц цхьанне. «إنك لا تهدي من أحببت», боху Къуръан чохь Дала. Хьайна везарг нисвар хьайн карахь долуш вац хьо боху вай пайхамаре. Вай пайхамар вуй, Ӏалайхиссалам, шелла веза человек бохуш долу хӀума хӀокху латта букъа тӀехь АллахӀа кхоьллина дац цул деза хӀума. Оцу вай пайхамарегахь хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даӀватан говзаллаш. Делахь, шена везаш волуш волу шен деваша, жимчохь дуьйна ша хьалакхиъна шен чохь, шех къахеташ, ша везаш, ша ларвеш нахах хьа шен хьалакхиъна волу шен и деваша вац, чӀогӀа цунах дог лозуш, и бусалба дине вала лаьаш, цуьнга сатуьйсуш, массо а кепара кӀеда олуш, хаза олуш, массо а кепара и дине кхайкха, цунна къахьегча, в итоге хӀун хилла цуьнан девешин? И бусалба дине ца вогӀуш велла, меттехь ледара заманчу, ай шен деваша аьлла цо цуьнга: «لا إله إلا الله», и цхьа дош бакъонца алахь хьо веллера. Оцу цхьана дешций кханалерчу къематдийнахь, я АллахӀ, и олуш велира-кх аьлла, хьуна тӀехӀотта меттиг хир бара шен, алахь и цхьа لا إله إلا الله аьлча. И ала гӀерташ волуш, оцу уллехь лаьтташ болу Абу ЖахӀал сара, хӀоккхул къанваллалц хьайн вара де дин тӀехь ваха а ваьхна, хӀинца ледара заманчохь пайда боцчу а ваьлла, борш воцчу а ваьлла, дин хуьйцур дара ахь аьлла, яхьъа ваьккхина цо иза. И леш волуш волу тӀаккха. Абу ТӀалибс шен ден дин тӀехь леша аьлла, кхин бусалба дин тӀе ца оьцуш велла иза. Пайхамар тӀаккха, конечно, холча а хӀоьттина, бала а хилла цуьнгахь, и шен деваша, хотя бы и цхьа деваша баккхий шен хиллачарах, и мукъана дин тӀе вогӀур вац теша бохуш, хӀунда аьлча жимош дуьйна и пайхамаран накъост хилла ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Керста нах вай и вуьйр ма ву, и хьан вешин кӀант сацаве, и тхуна бале ваьлла, оха хӀара дийр ду цунна, вай аша цунна цхьа хӀума дийр дац. Со кху Маккахь эла мел ву, аша цхьана пӀелг гӀоттур бац цунах бохуш, и тӀехуьйтуш, хӀунда аьлча цуьнан деваша, оцу Маккахь волуш волу эла хилча, цу Маккахь болу нах цунна муьтӀахь хила безаш хилла, цо аьлларг дан дезаш. Ша эла хиларца цо шен вешин кӀант пайхамар ларвеш хилла. Ларвеш хилла, Ӏалашвеш хилла, цунна шен дагахь диканиг хьоьхуш хилла, амма бусалба дин тӀе эцалуш ца хилла цо. ХӀунда? И дог карахь дерг пайхамар ма вац, и пайхамар шен луъ-луъучун дегнаш нисдеш лелийш йолуш ма вац. Цуьнан карахь дерг и нах дине кхайкхар ду, уьш нисбан лаар ду, царна диканиг лаар ду, царна диканиг хьехар ду, амма цу тӀехь нисбар церан карахь дац, пайхамар шен карахь дац. Цундела боху Дала: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Дегнаш хьайна безаш берш нисбар хьан карахь дац, АллахӀ ву шена лууш верг нисвеш ву. Цундела адамо кхечу адамега хьайн да хилларг бен хир варий хьоьгахь, хьайн ваша хилларг бен хир варий хьоьгахь бохуш ду, я хьайн деда хилларг бен хир варий хьоьгахь аьлла адаманна мах а, цунна гергара харц хӀуманна тӀехь хила долуш долчу адаманца цунна мах хадабан йиш яц. Цо иштта мах хадабой, вежарий, АллахӀо ша и адам зуьйр ду шуна оцу хӀуманца. ХӀунда аьлча и кхардар долу дела. Кхаьрдаш долу адаман АллахӀо хьийзийна и кхаьрдина долу хӀума тӀехӀоттуьйтуш ду. И кӀезиг хӀума дац. Цундела аьлла ду Къуръан чохь: «ما كان للنبي والذين آمنوا», пайхамарна, пайхамара бакъо яц, я Делах тешаш болуш болчу нехан бакъо яц, «أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى». Шайн гергара болуш болчу, ширк тӀехь белла болуш болчу гергарчу нахана гечдар дехар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оццул цо бусалба дин тӀелацаре сатуьйсуш волуш волу цуьнан деваша ширк тӀехь велла-кх иза. Цхьа а пайхамар шафаӀат дуьйцу цунна жоьжахати чу ца вахийта. И шен деваша, ша деваша вара аьлла: «Я АллахӀ, сан вешин кӀант, хьан пайхамар вара хьуна уггар чӀогӀа дукха веза. И бахьанехь со жоьжахати ма вахийта», аьлла, хьалхаваккха йиш юй пайхамарий шен деваша жоьжахати тӀе яц. Я пайхамарна бакъо ца елла шен девешин ширк тӀехь велла волуш волу гечдар дехар. Я муьлххачу чу бусалба стага яц, явно ширк тӀехь велла волуш волу шен гергара стагана гечдар дехар. ХӀокху аят тӀе тевжина. Уггар чӀогӀа пайхамарега оцу шен девешина далур дерг хӀун ду? Дуьнен чохь даим цунна тӀехӀуттуш, цунна гӀо деш, дин лардеш, пайхамар ларвар, дин лардар доккху, хӀунда аьлча дин дахьаш ваийтинарг пайхамар волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу жоьжахати чохь уггар дай Ӏазап дерг цуьнан деваша ву. ЦӀе яц, оцу цӀерах йина йолуш йолу ши мача юй, и ши мача шен когахь а йолуш, Ӏазап къовсуш ву иза. Оцу цӀерах йолуш йолу шина кога тӀехь йолу мачанаш вагавеш, и дукха чӀогӀа вагавеш, шен хье чохь болу, шен хье чохь болу мозг юй, и кхехкаш хезаш хир ду цунна. Шен хьекъал кхехкаш хезаш хир ду цунна аьлла. Цунна моьттуш хир ду, оцу жоьжахати чохь шел чӀогӀа Ӏазап долуш цхьа а вац. Уггар чӀогӀа АллахӀа Ӏазап къовсуьйтуш верг ша ву аьлла хеташ хир ву иза. Хотя цул а дай Ӏазап долуш цу жоьжахати чохь цхьа а вац. Уггар дай Ӏазап долуш АллахӀа жоьжахатех лардойла вай. АллахӀа декъаза довларх лардойла вай. Вежарий, цундела ду шуна АллахӀе даимна дегӀа дезаш: «يا مقلب القلوب», хӀай дегнаш хуьйцуш верг, тахана хьо хӀокху хьола тӀехь ву, кхана кхечу хьола тӀехь хила йиш йолуш ву хьо. Буьйсанна дӀавуьжуш хила ма веза, Дела реза волуш дӀавуьжина хьо Ӏуьйренга, Дела реза воцучу хӀуманна тӀехь вала йиш йолуш ву хьо. «يا مقلب القلوب», хӀай дегнаш хуьйцуш верг, хийца хьайн карахь долуш ву хьо хьайн луъучу агӀор. «ثبت قلبي على دينك», сан дог хьайн дин тӀехь сацадехьа, бохуш пайхамар доӀа деш хилла. Пайхамар хьашт ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дог цу тӀехь сацаде баха, хӀунда аьлча пайхамар, иза Делан пайхамар ву. Вайна Ӏамош ду цо иза. ХӀунда аьлча вай хьал чӀогӀа тиша долу дела. يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш хуьйцуш верг, ثبت قلبي على دينك, сан дог хьайн дин тӀехь сацаде ахь бохуш, и доӀа ламаз тӀехь, ламаз дерзош, ламаз тӀехь воцуш, мархий баттахь, марха достуш, Дала доӀан жоп дала герга ду аьлла хетачу меттигашкахь ша деш долу доӀан юкъахь хилийтар чӀогӀа дика ду шуна иза. ХӀунда аьлча АллахӀо и дог хийцинчул тӀаьхьа и нисдан цхьа а вац ша АллахӀ воцург. Сийлахь волуш волчу АллахӀе доьху вай, вай дегнаш ша пайхамаре даийтина долуш долчу нийса дин тӀехь совцадан. АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь дахар лойла вайн. Оцу ша реза волчу хӀуманна тӀехь дӀакхалхар лойла вайн. АллахӀа оцу нийсонна тӀехь ялсамане гӀур йоцуш тобанций дендина ялсамани чохь гулла а дойла вай дерриге. والحمد لله رب العالمين.